Guys, ini patah tuh. Gimana cara bukanya? Nih looks royal ya, looks klasik. Kita hanya butuh ini nih, butuh obeng dry. Kita lihat dalamnya itu, kita itu tinggal diungkit yang ini aja nih, yang bagian dalam ini. Jangan ininya ya, tapi yang bagian dalam lagi, yang plastik. Congkel aja nih, tuh kan, kebuka, gampang banget. Nanti kita coba akalin apakah bisa. Ini bisa disambung lagi apa enggak? Apa ini nyangkut? Nah, bisa disambung lagi apa enggak? Karena nyari di tukang servis katanya stok nggak ada. Oke, nanti kita lanjut. Nah, ya biar jelas ya, yang dicongkel itu yang ini nih, plastik yang di dalam ini, bukan di sini tapi di sini. Ini kita tekan lagi gini kan ya, tekan, kita congkel, bukan gerak nih. Nah, dalamnya gerak nih. Ininya gerak, udah buka. Terus untuk buka ini ya cuma butuh ini, kita pakai yang susahnya. Kita cuma pakai yang ini, bentuk kayak bintang, kayak gini. Kayak kita buka dulu. Setelah dilepas semua ini, kita semua ya, coba kita congkel. Tuh, jatuh. Di posisinya gimana coba? Nah, jatuh. Ini di sini ya.
ternyata dalamnya itu sangat ringkih ini guys, cuma kayak gini top nih, kecil pantesan cepet patah tuh kan. Nanti kita sambung seperti sini, apa bisa. Oke, sekarang kita coba tempelkan di sini ya. Kita tempelin dulu biar nanti pas nyambung pakai solder gampang. Dulu sini. Kita coba sambungin ini sini. Pakai paku. Pakai jadi. Oke. Ternyata setelah diakali, disambung pakai paku, pakai apapun itu tetap nggak jadi, tetap patah, nggak kuat. Jadi kita tetap pakai ini saja, dicongkel-congkel saja tiap kali mau membuka. Kalau misal punya uang, nanti kita beli di online shop aja sekitar 500.000, nanti kita bisa pasang sendiri ke sini, pasangnya gampang. Oke, terima kasih telah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.